Biahalnak cu zahan na bia ni zan ah khan kan pa le pawl kan pa le pawl ti duhmi cu hlan lio khi atu Laitlang lei kan pa le pawl kha an piang thar lo deuh i van an kai lai lo ti deuh in na chim ko ve. Zan zan khuadei kan hngelh kho lo ve ti thlarau zawn ruat taktak i vei makha si taktak a si ahcun thaizing keimah sinah tlun i Laitlang ah phungchim ah i zulh ding kan si hnga. Sinain nai hngelh khawh lomi kha zan khat lawng hana sia khan chin. Ma se se. Ma cha khan. Ma cha khan. Se. Ma Na ngaihchia tuk si si. Nangmah na kan pei kei zong ka ngaihchia tuk ve. Nang cu na ihnak cung in na ngaihchia i kei cu ka ihnak cung i ka ngaihchiatnak nih khan ka inn khan a ka ṭhawl i khua lei zong ah he tiah ka kal tawnnak cu ka ngaihchiat tuk ve ca khan si. Nang na ngaihchiatnak caan a tawi tuk i na ngaihchiatnak zong kha let in langhter ti kha ka duh ngaingai. I mah cucu kanmah unau kan i lehnak so ka vun chim lai i Kan pale ka ti tikah mi min ka char lo i ti kan pale tiah ka ti lai i kan pale ka ti lai na duhmi paoh khan na mitthlam ah va cuan ta nangmah nawl si free. Kan pale na timi ah khan ho maw na cuanter maw, nangmah duh paoh kha va cuanter ko, ka chim lo paoh ah khan kei ka thiang, na duh in paoh kha va ṭhe ko. Kan pale, kan pale chan ah cun kannih cu kan rak um lo ti. Kan pale chan ah kan um lo caah kan pale i an zumhnak hi kawl a hau. Kan pale nih an zumhnak kha hika kan pu le ka ti lai. Hika kan zei lei kan pale, kan pu le ka kan pale an si. Cun hika hin hodah kan si tiah cun atu kanmah he kan si. Hika hin keimah ka um, atu ah hin nangmah le keimah kan um. Hika i nangmah le keimah ummi pa nih hin kan pupa zumhnak hi zeitindah kan dah khawh lai ti kha zoh ka duh i kan pu le kan pa zumhnak kan hngalh khawhnak hnga ding caah kan pa le chimmi bia kan zoh lai. Kan pa le nih an chimmi khoika dan lak cun kan pu le nih an rak comi bia kha kan pa le nih an co i kan pa le nih an comi kha an fale in kan chanh ti cu al awk ṭhalomi biatak a si. Paul nih Timote bia cahmi cu na pi nih na nu bia chim i na nu nih nang an chanh chin a ti bantukin zumhnak cu tiva bantuk tein ti hna tein a luang. I ti hna te a luan tikah hin a ṭhawn deuh caan zong cu um nain ti hna hi a cat bal lo. Zumhnak hi cawnpiaknak hmaan lo zong hi a hmaan lo zongah a cat ngaingai mi um lo. Amah te hin a luang kerker ve ko, a hmaan lo zong a luang peng ve ko. A hmaan lomi hi an ro lai tiah maw ruat lai ci. A hmaan lomi hi an ro ve nai sai lo, anmah luan te khan an luang ceumo ve ko. A hmaan lomi kam ah hin a hmaanmi kha a luang ve i cuticun zumhnak hi ti luan in a luangmi si. I kei cu hi kan pale pawl hi a hmimi ka si. Kan pale pawl hi minung tampi bia ka hal hna khuate lei ah. Kan pale pawl bia ka hal hna, ka halmi hna cu van ah na thi tikah na kai lai maw ka ti hna. An ka lehmi cu zei an ti dah ti cun khoi zeitindah ka hngalh hnga an ti. Zei an ti? Zeitindah ka hngalh hnga an ti. Van an kai la kai lai lo kha an hngal lo khat. Cun a cheu cu van na kai lai maw ka ti hna i khi ka aw a hrang tuk a timi zong an um. Khi ka nun ka zei kho lo, ka nun ka thleng kho lo a timi zong an um. Cun amah Pathian nawl si te seh a timi zong an um. Zei bantukin kan leh hmanh ah mephun dang ka hal ṭhanmi hna cu sualnak na tuah lio te ah thi law van ah na kai lai maw ka ti hna hin ahohmanh nih van ka kai lai timi an um lo. Sualnak kan tuah lio te ah cun van kan kai lai lo. Asinain a sullam cu sual tuah lo tein kan um ahcun a kai zong kan kai kho te men, kai lo zong kai lo khawh men a si. Van kan kai lai le kai lai lo hi kan sual tuah lainak le tuah lai lonak cungah a muṭi ti an zumh. A cheu cu tipil innak hna hi van kainak ah an ruah. Khua pakhat ah ka kal i pakhat pa nih patar pa nih a rak ka leng i tipil innak le hmat a rak ka hal. Kum 10 si le kum 5 si. Zing ah puan ai ai tar te khuasik bu te hnu i ka pastor te le ka tipil innak le hmat ka thlau i pastor dang ka cah lengmang hna atu tiang an ka phawk lo ee tiah a ti. Ziah ka pu ka ti aw ka thi deng cang i van inn ka tlun tikah vanmi nih ticket an ka hal lai i ticket ka ngei ti lai lo ee tiah a ti. Nihchuak a lo nain a fak taktak mi si. Makhapa patar pa nih tipil innak le hmat van kainak a ruahmi kha amah nih mah phuah rua te nan ruah. Ho nih dah phuah? Pastor piangthar lo pawl ka le hmu le dang a theihmi lawng te si. Mi theih ah hin lung a fak taktak si. Mah cun fir ai summi, zudin ai summi, mi mithmui mit ṭha ṭha vialte kha hell an kal dih. Zina hell an kal dih cun khamhnak biatak pei an theih lo cu an in zumhmi cu khuazing um an ti. Khuazing um thlacam cu khuachia zong nih pei a zumh ko cu. Jesuh nih na sual leiba an pek piak i na inn hnga dingmi dantatnak a in i na hun zumh ah a dinnak an hrawmh timi hi a fian bak in an fiang hrimhrim lo. Keimah hi upa pastor lakah ka pa hi pastor upa si. Ka pa cu a hngalmi nan um lai. Mirang missionary Lairam in US an rak kir bak i GS hmasa bik an khinhmi ka pa si. Laitlang an zoh hna, pastor an zoh hna, GS a fit a zan timi Thantlang peng Kawl hrawng Laimi vialte hmunkhat kan um lio i Mirang nih GS an pek hmasa bikmi ka pa si. Ka pa cu a mui zong aw zong biachim zong amah chan ahcun arfi bantuk an timi si. Men lo ngai. Sinain amah fim cun ai fim, amah thiam cun ai thiam nain a nganhmi pakhat te me a piangthar lo. Ka pa midang pa kong chim cu khi taza zong in ka cuai lai ti. A hmaan ko zong ah hin taza cuainak he i mi khawh ṭhiamṭhiam si. Ka pa kong te fawh ka chim. Nan duh ahcun ka pa kong ahcun nan ka cuai zong sila ki in te ko lai. Ka pa cu Laimi lakah amah chan ahcun miza si. A zatnak kong ka chimnak kha a pianthar lonak langhternak ca khan ka pa ka vun cawisan tak bia kha si. Ka pa cu fim zong fim, biachim zong thiam an rak timi si. A aw zong ṭha, pa men lo si. Sinain cu vialte cu biapi mi zong cu an lo nain a biapi bik cem a hrelhmi cu hrinṭhannak biatak kha a ngei lo. A hung zeng ciammam i a thih lai ah keimah nih thawngṭha ka chimh i Pathian dawtnak a thei. Ka nu hi nu vialte lakah a fel bakmi nu si. A fel. Ka pa upat ning, fale kan dawt ning a fel bakmi si. Sinain annih tu cu keimah pianthar hlan ah a thih caah ka nu tu hi a chan chung khualtlung a cawm nain pianthar lo tein a thimi si. Ka pa tu cu pension a lak hnu a piangthar. Siahcun ka pa kong ka chimmi nih tuanbia vialte an fianter rua te ka ruah i ka pa a pianthar lo ahcun na pa a pianthar nak hnga ding hi a har ngaingai. Na pastor pa hmanh a pianthar lo ahcun a zei cu member nih cun a pianthar hnga? A lam ka pa a pianthar lo caah a nupi ka nu zong a piangthar lo. Ka unau vialte zong han piangthar lo, a hnu tu ah an pianthar tu khi si. Keimah zong a hnu bia Bible siang ka kainak a piangthar mi ka si. Cucaah cun zeidah ka vun chim duh tiah cun kan pale hi dirpi ka duh tuk ko hna. Sinain zeidang ah cun ka dirpi taktak hna nan hi a khamhnak ko rori ah hin cun dir ka dirpi siah cun Pathian ka hmah hmai ka khap lo i a sining tein ka chim i ninghngal ka lo tuk maw lo tuk lo bik cu ka hngal lo. Keimah cu kan ning a hngalmi fawh a hmaanmi tu kha ka chim lo ti ka ruah i ka pa hi a piangthar lo. Ka pa a piangthar lo a si siah cun ka pa a bia chimtu a pupa le pawl hi Pathian bia an rak ken lo caah a si. Kan hnulei ah USA khual kan tlawnnak ah mifim ngai pa pastor pa he bia kan i ruah i cui tete khanmi cu Lairam i a rak tlungmi missionary hnu bik kha a rak tlungmi a kirmi kha kan va len ti. Kan va len ti ziah piantharnak kong na kan chim lo tiah kan ti. Laimi caah kan um chung ka piantharnak kong chim ding a tuan tuk a kan ti a ti. Makha bak te kha a phi bak cu si. Ka tlaih bak mi ni zan ti ni ah. Amah Mirang missionary pa in va tonmi cu Laimi piantharnak kong chim ding ah nan tuan tuk a ti. Makha kha ka khuaruah a har taktak mi si. A hmasa bik i piantharnak kong chim ding tu kha Laimi kan ṭhancho dih tikah khan teh piantharnak kong chim an timh khim a si maw? Kha cu mi kong a te sei tuk i va suai kha cu kan ṭuan lo si lo caah mah kha tiang kan va mong ko seh. Cucaah cun Laitlang ah hin biatak hi an rak kan phorh lo, biaknak tu an rak kan thlen ti hi chim ka duhmi si. Bata i tu kan i thleng. Thinglung kan kuh tawnmi kha thing thinglung an kan phoihter i zupu kan i pomtermi tu kha kan pom tawnmi tu kha zupu an kan thlahter cu sawsawh cu si. Biaknak thlen lawnglawng a si. Nunnak biatak hi cu an rak keng lo. Phungchim an thiam lo caah si lo. Greek le Hebrew an thiam lo caah si lo. Thawngṭha chimnak ah Greek le Hebrew hau lo. Phungchim thiam zong a hau ṭung lo. Biathiam zong a hau ṭung lo. Biathluan sau zong a hau ṭung lo. Pathian biatak tu hi an rak ken lo bia tu a si ko ti hi chim ka duh i ma cucu ka duh lo tukmi khi ka chim nain a sining te a si cucu keimah nih ka hmuh ning a si ti kha van chim ka duh. Cucaah cun pei din thiam lo tein khua lei zong ah kan vah i thawngṭha kan chim ve tawnnak a si cu ti kha van chim ka duhmi a si. A luancia thimi kha cu va um cang ko hna seh, buai duh ti hlah usih ti. A va si pek ah si lo pek atu ka chimmi hei palh ning law ka duh taktak. Ka chimmi hi hmaan hlah selaw ka duh taktak. Atu nan sin i ka chimmi vialte hi rak i palh ning law ka duh taktak asinain kai palh lai lomi ka khuaruah a har taktak mi si fawn. I palh ning law ka duh deuh nain kai palh rua lo ti cu ka ruah fam i a thi cangmi kha cu kan ruah len hna zong an chuah ti lo caah atu i ruah ding kan ngeihmi cu atu a nung rihmi kan nu le kan pa pawl tal hi Pathian dawtnak thei hna seh ti tal hi cu na thlacamnak si ve seh ti kha ka duh i biatak te khua na ruahmi kha si bak seh. Inn lei phone na chawnh tik na ka nu ka pa ka pi ka pu nan piang thar cang maw ti kha phaisa na kan kuat piak hna sinah hin thawngṭha vun kan chim piak tawn hna law sullam a ngei lai. Kan phungchim zong hi an ngaih deuh men lai, hrin ṭhannak zong an co men lai ti hi van cheuh bauh chin zong kan duh ve mi a si. Poi ngaingai.